Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje audiobook Najświętsze Serce Pana Jezusa. 33 rozmyślania dla Jego czcicieli. Dzieło to wiele lat temu napisał ojciec Prokop Kapucyn. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Matko Przenajświętsza, w której błogosławione ręce złożył Pan Jezus wszystkie skarby łask Bożych, sercem Jego nam nabyte i w sercu Jego zawarte, wyjednaj nam wszystkie łaski, jakie widzisz dla dusz naszych najpotrzebniejsze, abyśmy czcząc i wielbiąc tu na ziemi serce Syna Twojego, Pana naszego, Jezusa Chrystusa, wraz z Twoim niepokalanym sercem czcili je i wielbili u stóp Twoich w niebie na wieki. Amen. Dzień 11. Serce Jezusa znika sprzed Matki Przenajświętszej. Pozostało dziecię Jezus w Jeruzalem, a nie spostrzegli tego rodzice Jego. Jedną z najbardziej zadziwiających tajemnic z czasów dzieciństwa Pana Jezusa jest zniknięcie sprzed Matki Przenajświętszej i świętego Józefa na całe 3 dni, jest dopuszczenie na nich tej niezmiernej boleści, jakiej wtedy doznali, aż do chwili, gdy najdroższe dziecię swoje znaleźli w świątyni jerozolimskiej. Przenajświętsza Maryja Panna i święty Józef, mieszkając w rodzinnym mieście swoim Nazaret, kilka razy do roku udawali się w dni uroczyste do świątyni jerozolimskiej, aby te dni szczególnym święcić nabożeństwem. Razu pewnego, podczas świąt wielkanocnych, kiedy Pan Jezus miał już lat 12, wracając po ukończonych nabożeństwach do domu w wielkim tłumie ludu, spostrzegli, będąc już za miastem, że Przenajświętszego Dziecięcia nie było z nimi. Przerażeni szukają go pilnie, pytają znajomych i krewnych, wreszcie wracają do miasta i tu, dopiero po 3 dniach spędzonych w niezmiernej boleści i tęsknocie, Przenajświętsza Panna znajduje boskiego swego synaczka w świątyni jerozolimskiej, nauczającego kapłanów zdumionych jego mądrością. Cóż więc mógł to być za powód tego, że serce Jezusa pozwoliło na to, aby On do takiego stopnia zasmucił serce macierzyńskie najdroższej matki swojej? Powód był taki, najmilsi, aby Pan Jezus, kosztem nawet zadania boleści matce swojej najukochańszej, zostawił nam przykład i naukę, że gdy kogo Pan Bóg szczególną łaską swoją powołuje do swej wyłącznej służby, wtedy, nie zważając na boleść, jakiej my sami i rodzice nasi, jeśli ich opuścić wypadnie, doznać stąd mogą, iść powinniśmy za głosem powołania Bożego. Bo oto, gdy Matka Boża po 3-dniowym szukaniu Pana Jezusa znalazła Go nareszcie i jakby robiąc Mu czułe wyrzuty powiedziała: Synu, cóżeś nam tak uczynił?
oto Ojciec Twój i ja, żałośni, szukaliśmy Cię. Wtedy Pan Jezus zwraca uwagę najdroższej matki swojej na to, iż gdy tu chodziło o służbę Bożą, winni oni wiedzieć, że On wszystko opuścić gotów, byle temu zadośćuczynić, że więcej nawet obowiązkiem Jego było zrobić Bogu ofiarę z boleści i smutku matki swojej, którą kochał, jak żadne dziecię rodziców tak kochać nie może. Dlatego powiedział, że rodzice powinni zgodzić się na to, czego po nich Pan Bóg wymaga. Oto słowa Jego. Dlaczego żeście mnie szukali? Czyż nie wiedzieliście, iż w tych rzeczach, które są Ojca mojego, potrzeba, żebym był? Zrozumiejmy dobrze te słowa, najmilsi. Jeśli Pan Jezus tą okolicznością życia swojego uczy nas, iż ci, których On powołuje do szczególnej służby swojej, których przeznacza, aby oni wyłącznie byli w tych rzeczach, które są Ojca Przedwiecznego, powinni przedkładać wolę Bożą nad wolę rodziców swoich, gdyby się ci bezzasadnie temu sprzeciwiali. Jeśli rodzice powinni się woli Bożej podporządkować, o, jakże tym bardziej wymaga Pan Bóg, abyśmy nigdy przez wzgląd na drugich nie dopuścili się czegoś, co mogłoby być obrazą Bożą, to jest nie popełniali grzechu. Bo jeśli powinnością naszą jest zadać gwałt najświętszym i najgodniejszym uczuciom nawet, bo uczuciom miłości synowskiej, byle nie uchybić woli Bożej, tylko nam coś doradzającej, o, jakże tym bardziej zawinilibyśmy, gdybyśmy ulegając jakiejś niewłaściwej czułości serca, nie chcąc kogoś obrazić, zasmucić, odstręczyć od siebie, odważyli się na grzech, to jest na rzecz, której Pan Bóg wyraźnie i groźnie zakazuje, która jest największym smutkiem, jaki możemy zadać sercu Jezusa i która to serce Jego, pełne miłości, oddala od nas. A tymczasem, jakże to często, najmilsi, żeby nie narazić się na najbardziej niezasadne niezadowolenie ludzkie, odważamy się na czyn, który w najwyższym stopniu zasmuca boskie serce najdroższego Zbawcy naszego. Dla dogodzenia grzesznej woli drugich odważamy się na spełnienie grzechu, który tak jest przeciwny przenajświętszej woli Jezusa, że On aż umarł po to, żeby nas od tego powstrzymać i żeby nam okazać, jak dalece tego nie chce. O, najdroższe serce Jezusa! Tyś nie zważało na ciężką boleść przeczystego serca najdroższej matki swojej, byle spełnić to, czego Bóg po Tobie wymagał i aby przykładem kosztującym tak wiele i Ciebie, i serce Matki Twojej, nauczyć nas, jak dalece powinniśmy przedkładać wolę Bożą nad wszelką inną wolę, a my jakże często ciężko to serce Twoje zasmucamy, stawiając wolę własną nad wolę Bożą. Dopuszczając się grzechu i nieraz ciężkiego, grzechu wyraźnego, byle dogodzić przewrotnej woli ludzkiej, byle się nie narazić na nagane lub szyderstwo ludzi przewrotnych. O, najsłodsze serce Jezusa, daj nam łaskę nieulegania nigdy względom ludzkim, gdy nas one od gorliwej służby Twojej odwodzą, a tym bardziej, jeśli by nas przywieść miały do wyraźnego przekroczenia przykazania Twojego lub Kościoła Świętego. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusa Pana.
módlmy się. O Maryjo Przenajświętsza, któraś srodze była zasmucona niespodzianym ukryciem się boskiego dziecięcia Twojego w świątyni Pańskiej, daj, abyśmy nigdy nie zasmucali serca Jezusowego grzesznym uleganiem względom ludzkim i abyśmy mężnie ze wszelkich, chociażby najświętszych uczuć, robiąc Bogu, gdy tego po nas wymaga, ofiarę, za przyczyną Twoją, to serce Syna Twojego, Pana naszego, Jezusa Chrystusa, wraz z Twoim niepokalanym sercem, u stóp Twoich chwalili w niebie na wieki. Amen. Na uproszenie sobie łaski nieulegania żadnym względom ludzkim w rzeczach tyczących się wiernej służby Boga. Zdrowaś Maryjo. Serce Jezusa, proszę najgoręcej, sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Serce Jezusa, proszę najgoręcej, sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Modlitwa. O Jezu, miłości moja, oto wylewam duszę moją przed obliczem Twoim. Nadzieja moja, Jezu, Twojej gorącej miłości żarliwie łaknę. Z tej oto przyczyny Ciebie pokornie błagam, zechciej Twoją gorącą miłość z nieba zesłać, aby serce moje i wnętrzności rozpaliła. Błagam Cię, abyś najcenniejszą krwią Twoją, o Jezu, oczyścił wszelkie nieprawości moje. Odkupicielu mój, Chryste Jezu, Tobie oddaję siebie całego. Zjednocz mnie z Tobą, nie odrzucaj mnie od siebie, nie odbieraj mi świętego Ducha Twego. Niech mnie nie gubią moje nieprawości, bom stworzon z dobroci Twojej. O Boże mój, całym serca afektem pragnę, aby wszyscy poznali Ciebie i czcili, aby cały świat Tobie służył i Ciebie jedynego uwielbiał teraz i na wieki wieków. Amen. Najmiłośniejszy Panie Jezu Chryste, pragnący tego naszego zbawienia, którego tak wiernie, tak gorąco szukasz, błagam Cię ze względu na Twą najdoskonalszą miłość. Dozwól mi, abym każdą intencją, szczerą, czystą, prostą, a nadto zgodną z wolą Bożą i cokolwiek robiąc, żyjąc i umierając, niczego innego nie szukał, niczego innego nie zamierzał, jak tylko chwały i upodobania Twojego. Tego dozwól mi, najwierniejsza miłości, abym za Tobą z całego mego serca tęsknił, Ciebie miłował i pragnął w czasie i w wieczności, a łaską Twoją ugasił żałość za wszelką miłość własną. Amen. Przeciw pokusom cielesnym, Ty wiesz, o dobry Jezu, jak ostre zmagania ciała ogniem mnie trapią i jak nieustannie w niebezpieczeństwie zawsze widzę moją ułomność. Nie dozwól, Panie Jezu i Przenajświętsza, Matko Chrystusowa i Dziewico, przy moich ogromnych zbrodniach, które popełniam,
ażebym dla nikczemnych i chwilowych uciech cielesnych waszą chciał przyjaźń i wieczne szczęście zatracić. Wspomóż mnie, Jezu Chryste, kiedy we wszelkich moich bojach słusznie walczył będę, by przez twoją miłosierdzia rosę całe we mnie wypalenie ciała ugaszone zostało, abym przez twoją łaskę ciało, nieskazitelną duszę i umysł wolny od nieczystych myśli zachował i od nieczystych rozkoszy cielesnych nie tylko uciekał, lecz ich się brzydził. Wyrzucę ze serca mego wszelkie światowe i cielesne namiętności i obejmę ciebie, serce świata, najczystszy oblubieńcze duszy mojej, Jezu. O Jezu, słodka miłości, mnie daj siebie, do siebie przyjmij mnie i niech imię twoje będzie błogosławione na wieki wieków. Amen. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Christe usłysz nas, Christe wysłuchaj nas, Christe wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego otworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnicą, z
zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszelkich bezden na głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodoba, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zel żywością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, włóczniom przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa,
pokoju i pojednanie nasze. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, nadzieją w Tobie umierających. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych. Zmiłuj się nad nami, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Przepuść nam, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Wysłuchaj nas, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się, Wszechmogący, Wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego. Ty masz, Panie, ludzkie serce, które cierpieć kochać umie. Me cierpienia moją radość, moją miłość też zrozumie. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego. Proszę Ciebie, dobry Jezu, cichej naucz mnie miłości, co przebacza, jest łagodna, jest cierpliwa, nie zazdrości. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego.